Fradis, la brame dal me cour e la mê preiere a Diu par lôr a son par che a si salvin. Di fat, i ricognòs che a àn passion par Diu, ma no secont une cussience juste. Di fat, cul no volê ricognossi la justizie di Diu e cul cirî di tignî dûr ta la lôr, no si son sotometûts a la justizie di Diu. Il fin ultin da la leç al è Crist, par puartâi cussì la justificazion a ducj chei che a crodin. Di fat, Mosè al scrîf a riguart da la justizie che a ven da la leç: L'om che la met in vore al vivarà mediant di jê. Invezit, la justizie che a ven da la fede a dîs cussì: No sta dî intal to cour: Cui laraial sù in cîl? Chest al vûl dî fâ vignî jù Crist. O ben: Cui laraial jù tal abìs? Chest al vûl dî fâ vignî sù Crist dai muarts. Ma ce disie? La peraule a è dongje di te, su la tô bocje e tal to cour. E cheste e je la peraule da la fede che nô proclamìn. Se tu professis cu la tô bocje Jesù come Signôr, e tu crodis intal to cour che Diu lu à resussitât dai muarts, tu sarâs salvât. Di fat, si crôt cul cour par vê la justificazion e cu la bocje si fâs profession par vê la salvece. Di fat a dîs la Scriture: Chel che al crôt in lui nol restarà mâl paiât. Di fat, no 'nd è plui indiference di gjudeos o di grecs, parcè che lui al è il Signôr di ducj, e al dà fôr lis sôs ricjecis su ducj chei che lu prein. Di fat, ducj chei che a prein il non dal Signôr a saran salvâts. Ma cemût varessino podût preâ un che no àn crodût in lui? E cemût varessino podût crodi intun che no àn mai sintût? E cemût varessino podût sintî se un no lu predicje? E cemût varessino podût predicjâ se no fossin stâts mandâts? Come che al è scrit: Ce biei che a son i peis di chei che a puartin une bune gnove. Ma no ducj i àn ubidît, lant davour da la bune gnove. Di fat Isaie al dîs: Signôr, cui aie crodût a ce che i vin contât? La fede a dipent duncje da la predicazion, e la predicazion si colme mediant da li peraulis di Crist. Ma jo i dîs: Salacor no àno sintût? Anzit, par dute la tiere la lôr vôs si è slargjade, fin ai confins dal mont a son rivadis li lôr peraulis. I dîs ancje chiste: Salacor Israel nol aie capît? Lu dîs par prin Mosè: Us fasarai deventâ gjelôs di un popul che nol è popul. Us stiçarai cuntri une gjernazie cence sintiment. Isaie al rive adiriture a dî: Mi àn cjatât chei che no mi cirivin, e mi soi palesât a chei che no domandavin di me. A Israel invezit i dîs: Dut il dì i ai slungjadis li mans viers di un popul disubidient e cjaviestri.